Salam. Halo, kami dari anggota SC Semeru Camping Ceria. Bro, dingin, sejuk bro. Di sini udah nyampe pos 1 man. BTW, ini gorengan. Di sini ada yang jual semangka man. Iya kah? Satunya 2.500 man. Hihihi. Semangka. Ibunya udah. Sundul kan? Bener kan? Oke, Ketemu di pos 2. ketemu lagi di pos 2 man. Oke. Besok ya. Oke. Assalamualaikum. Sampai. Oke, kita berada di kawasan Ranu Kumbolo, ketinggian 2400 mdpl, suhu minimal minus 5 sampai 20 derajat Celcius. Pindah dia. Beberapa regu sudah selesai packing. Ini regunya Romusa, ini ketua timnya, si Buta dari Gua Hantu. Ini Ranu Pani. Ranu Kumpul. Ini video ini, bukan foto. Iya, video Iya. Ya, silakan jelaskan hostnya. Hah? Kok jadi host? Ya, salam olahraga. Video 35. Sama saya Kapten Samsu. Ketinggian 2400 mdpl. Tanggal. Tanggal 24. Oke, kita jalan ke sana. Ketinggian 2400. Arah angin. Arah barat tenggara. Barat Tenggara ada. 1,2 km per jam. Oke, sini tuh. Oke. Jelasin ini regu siapa? Ini mana itu? Ini ada Dwi dan Pia dari regu 3. Ini ada Lion King. Nih Lion King sedang packing like a king. Ada RT dan Arbul. Di sebelah kanan ada tetangga-tetangga yang persiapan menuju Kalimati. Seperti ada yang manggil. Iya. Mandi boy astaga. Astaga, jangan rusak video, ini mau masuk YouTube ya kan. Ini regu 2, regu cocok mental. Ya, dengan orang yang sering membawa barang haram, Bintoro, AG, cewek-cewek lagi mau pipis. Dan inilah dia keindahan Ranu Kumbolo. Danau yang luar biasa indahnya. Ada yang miss call? Oh ternyata Denco. Apa itu? Oh lagi pakai sun cream. Ternyata dia sudah nggak sabar. Cukup sekian di Ranu Kumbolo. Kita ketemu lagi di perjalanan. Salam petualang.